Aasta 2022, tegijad looduses. Igal aastal valitakse meil uued aasta tegijad looduses. Aasta tegijate kõrval on valitud ka rahvustegijad ja neid ei tohi omavahel segi ajada. Rahvuslind suitsupääsuke valiti juba 1962. aastal. Rahvuslill rukkilill 1968. aastal. Rahvuskivi paekivi 1992. aastal, rahvuskala räim 2007. aastal, rahvusloom hall hunt ehk susi ning rahvusliblikas pääsusaba mõlemad 2018. aastal. Ametliku rahvuspuud meil valitud pole. Aasta tegijaid on valitud juba 1995. aastast. Eesmärk on valitud liikide, looduse mitmekesisuse ja liikide vaheliste seoste tutvustamine, uute leiuandmete kogumine ja talletamine andmebaasidesse ja harrastusteaduse edendamine. Organisatsioone, kes aasta tegijate valimisse ja ürituste korraldamisse panustavad, on rõõmustavalt palju. Aasta looma valimise ellukutsujaks oli Eesti Tereoloogia Selts 2013. aastal ja esimeseks valituks oli meie rahvusloom hall hunt ehk susi. Aasta looma valijate ring on aastatega tublisti laienenud ning sellesse panustavad ka Eesti Looduskaitse Selts, mittetulundusühing Aasta loom, Eesti Jahimeeste Selts, Tallinna loomaaed, Erametsakeskus ja Eesti Loodusmuuseum. 2022. aasta loom on pruun karu ehk mesikäpp, päntajalg, ott. Pruun karu on kõige laiema levikuga karulane. Ta on tallul kõndija nagu inimenegi. Meie metsades elab praegu umbes tuhatkond karu. Karu on Euroopas kaitse all, Eestis aga mitte, sest ottide arvukus on suur. Nende arvukust reguleeritakse jahiseaduse alusel, et ohjeldada karu kahjusid, vältida inimese ja karu vahelisi konflikte ning säilitada karude inimpelglikkus. Karude küttimise limiidi konkreetseks aastaks kehtestab Keskkonnaamet. Pruunkaru kuulub kiskjaliste seltsi karulaste sugukonda. Sugukonnas on 8 liiki. Jääkaru, ainus puhtalt lihatoiduline karu, pruunkaru, paripal, kaeluskaru, prillkaru, huulkaru, bambuskaru ehk hiidpanda ja malai ehk päikesekaru. Karu on Eesti suurim segatoiduline kiskja, kelle menüüsse kuuluvad taimed. Teada on vähemalt 72 liiki taimi, keda karu sööb, putukad, eriti sipelgad, raiped. Oluliseks peetakse karu rolli seemnete levitajana, sest ta liigub palju. On leitud, et karu seedetrakti läbinud seemned idanevad kiiremini. Karu taliuinak kestab 4-5 kuud. Sellele eelneb rasvakogumine, mille vältel võib karu kehakaal suureneda kuni 35%. Taliuinaku ajal langeb kehatemperatuur umbes 5 kraadi, 37 kraadilt 32 kraadini. Taliuinak aitab mõmmikul toiduvaese aja üle elada. Karu nägemine on kehv, kuulmine keskmine ja haistmine väga hea. Suhtlemiseks teiste karudega kasutatakse nii nimetatud nühkimispuid, kuhu jäetakse lõhnamärke. Heaks võimaluseks oma suuruse näitamiseks on tõusta tagumistele käppadele ja tõmmata puukoorele küünistega jäljed. Järgmine tulija saab siis võrrelda, kes on suurem. Karu on inimpelglik ning üldjuhul väldib kohtumist inimesega. Kui see siiski juhtub, tuleb jääda rahulikuks ja vaikselt taanduda. Kõige ohtlikum on olukord, kui inimene satub emakaru ja poegade vahele. Siis tajub emakaru inimest ohuna oma poegadele ja võib rünnata. Tagane rahulikult ja jälgi emaslooma käitumist. Mida kaugemale eemaldud, seda väiksemaks muutub emaslooma ohutunne.
Karude jooksuaeg on maist juulini. Loodete areng seiskub peale viljastumist. Siis, kui meil on vajalik, et 2-3 poega sünniks kõige sobivamal ajal, jaanuaris-veebruaris, kui emakaru on taliuinakus. Loodete arengu seiskumist nimetatakse latentsusperioodiks. Ema hoole alla jäävad pojad 1,5 kuni 8,5 aastaks. Aasta tegijate valimise traditsiooni algatas 1995. aastal Eesti Ornitoloogia Ühing. Esimeseks aasta linnuks valiti rukkiräkk. 2022. aasta lind on metskurvits ehk nepp. Metskurvits on umbes tuvisuurune pruunikirju sulestikuga lind, kelle isas ja emas lind on sarnase välimusega. Metskurvitsal on suhteliselt pikk nokk ja lühikesed jalad. Nad on aktiivsed õhtu- ja öötundidel. Metskurvits on levinud üle Eesti. Ehkki pehmemad talved on soosinud metskurvitsate talvitumist, on ta meil siiski rändlind. Tagasi pesitsusaladel Eestis hakkavad metskurvitsad rändama märtsis. On selgunud, et metskurvits ei kasuta tavaliselt kitsaid rändekoridore, vaid peamiselt öine ränne toimub korraga laial rindel. Metskurvitsate ränne võib hõlmata terve kontinendi. Neppi elupaigaks on eriilmelised vanad metsad, kus esineb lagendike ja metsasihte. Parimad toitumispaigad on ojade kaldad, kust metskurvits leiab oma tundliku nokkaabil põhitoidu, vihmaussid, samuti putukad, ämblikud, nälkjad ja teised selgrootud. Linnu nokka välisküljel on tundlikud retseptorid, mis on maitseelundid ja mille abil tunnetavad nad selgrootute poolt pinnases tekitatavaid mikromaavärinaid. Selleks aga, et pinnases peituvad selgrootud ennast pisutki liigutaksid, trambivad nad sageli koha peal seistes maad. Nepp on teada tuntud isaste õhtuste metsaservadel toimuvate mängulendude poolest. Eri linnud teevad eripäraseid häälitsusi, mille salvestiste abil võib enamikul juhtudel konkreetse linnu tuvastada. Iseloomulike häälitsuste tõttu on lindu kutsutud ka krooksiks, korbitsaks, korbikuks. Nepi hästi varjatud pesa läbimõõduga 12-15 cm on maapinnal. Kurnas on 4 muna. Neid haub ja ka poegade eest hoolitseb vaid emaslind. Pesast lahkuvad pojad umbes ööpäev peale koorumist ja lennuvõimestuvad umbes 3-nädalaselt. Metskurvits pesitseb tavaliselt 2 korda. Esimene kurn on aprilli lõpus mai alguses, teine juunis-juulis. Metskurvitsa vaenlasteks on mitmed röövlinnud, kärplased ja suuremad kiskjad, näiteks rebane. Tema mune himustavad pasknäär ja hallvares. Nepp on jahilind. Metskurvitsa silmad on sarnaselt enamuse hämaruses ja öötundidel tegutsevate lindudega suured. Tema nägemisraadius on 360 kraadi. Ning lind on võimeline jälgima kõike enda ümber toimuvat
ilma et ta peaks ennast liigutama. Samuti on tal ülihästi arenenud kuulmisvõime. Huvitav on tõsiasi, et ohu hindamisel ei arvesta metskurvits teiste lindude hoiatushäälitsusi, vaid hindab ohtu enda kuulmise nägemismeele ning varjetingimustele tuginedes. See aga tähendab, et teda häirib oluliselt rohkem kuivanud oksa vaikne praksatus kui ehk 100 meetri kaugusel töötav mootorsaag. Aasta kala valib ajakiri Kalastaja 2019. aastast ning esimeseks aasta kalaks valiti Jõesilm. 2022. aasta kala on ahven. Ahvenal on jässakas püstiste tumedate vöötidega keha, punased saba- ja pärakuim ning kõhuimed. Tumedaveelises veekogus võib ta värvus olla täiesti tume. Ta on meie veekogude tavaline kalaliik. Teda kutsutakse ka kriiska, poks, sininina, vops. Ahven on Soome rahvuskala. Eesti rahvuskala on räim. Ahven on elupaiga suhtes vähenõudlik, elades jõgedes, järvedes, rannikumeres, sealhulgas Väinameres ja ka Rabajärvedes. Suurtes veekogudes, näiteks Peipsis, moodustab ta harilikult kaks vormi. Rohuahven ehk rooahven, kes elab kalda ääres, ja suurjärveahven ehk avaveeahven. Rohuahven kasvab aeglasemalt ja on väiksem. Järvedes on ahven haugi kõrval kõige enam levinud kalaliik. Esimesel eluaastal sööb ahven sooplanktonit ja veeselgrootuid, näiteks kiilide ja ühepäevikuliste vastseid, kirpvähke. Suuremaks kasvades muutub röövkalaks, toitudes teiste kalade noorjärkudest ja ka liigikaaslastest. Jahti peab ahven üksinda varitsedes või parves. Ahvenad toituvad aasta läbi või ka agaramalt siiski suvel, talvel üsna loiult. Ahvenad hakkavad kudema mõni päev peale jääminekut, tavaliselt aprilli lõpus, kui veetemperatuur on 6-8 kraadi. Kudemine kestab 3-4 nädalat. Helekollased marjaterad koetakse pika limase võrkja, toruja, marjalindina, mis kinnitub vees olevate esemete, kivide, okste, tugevamate veetaimede külge, jäädes vette hõljuma. Nii saab ahven sugu jätkata ka mudase põhjaga soojärvedes, kus teistel kaladel puuduvad kudemistingimused. Kõige suurem ahven Eestis on püütud 1964. aastal Peipsi järvest ja kaalus 2,8 kilo. Ahvene tavaline kaal on kuni 300 grammi. Harrastuskalastaja võib püüda ööpäevas 15 kilo ahvenaid. Merest püüdes on ahven alammõõt 19 sentimeetrit. Väiksemad kalad tuleb vette tagasi lasta. Ahven on hinnatud kala toidulaual. Aasta liblikat valib Eesti lepidopteroloogide selts. Esimeseks valituks oli 2014. aastal Päeva paabusilm. 2022. aasta liblikas on looduskaitse all olev vareskaera aasasilmik. Tumepruunide tiibadega liblikas on levinud üle Eesti. Silmikute tunnuseks on hele täpp tiival olevate täppide sees, nagu silm. Lendamas näeb teda juunis-juulis päikesepaistelistel ja tuulevaiksetel, samas niisketel metsalagendikel, sooservades, puisniitudel. Ta lend on madal ja aeglane. Emas liblikas muneb munad kõrrelistel ükshaaval juunis-juulis. Röövikud, kes ka talvituvad, toituvad samuti kõrrelistel ja nukkuvad alles kevadel.
Nukust koorub valmik ehk liblikas ja algab uus eluring. Vareskaera aasasilmiku hea seisundi säilitamiseks on oluline niiskete kuivendamata metsaelupaikade, soode, puisniitude ja rannakarjamaade olemasolu. Aasta puud valib ajakiri Eesti Loodus juba 1996. aastast ja mõtte algataja oli professor Viktor Masing. Esimeseks aasta puuks oli kadakas. 2022. aasta puuks on harilik pihlakas, kes sarnaselt kadakaga kannab aasta puu tiitlit juba teist korda. Harilik pihlakas on üks kõige laiemalt levinud taimeliik Eestis. Harvad ei ole pildid, kus väikesel laiul kasvab just üksik pihlakas, kelle seemne on sinna poetanud linnuke. Metsas kasvab ta enamasti põõsana, kuid võib sirguda ka suureks puuks. Pihlakapungad on siidikarvased ja hästi äratuntavad. Pihlaka õunviljad on toiduks paljudele lindudele ja imetajatele, ka inimesele. Viljade mõru maitse kaob peale külma näpistust või kuumutamist. Vilju kasutab inimene kulinaarias ja meditsiinis, näiteks teena köha puhul. Vilja otsas on viiskand, mis on tuntud nõiamärk. Puud on peetud pühaks nii seal kui siinpool Soome lahte. Hariliku pihlaka kõrval kasvavad Eestis kaitsealune tuhkpihlakas, poopu ja vaid paari leiukohaga Soome pihlakas. Kõigi kolme liigi viljad on söödavad. Lehed on lihtlehed, mitte liitlehed, nagu harilikul pihlakal. Harilik pihlakas on levinud üle Eesti. Kaitsealune tuhkpihlakas kasvab vaid Lääne-Saaremaal ja Kõpu poolsaarel. Poopu on levinud saartel ja Lääne-Eestis, hajusalt ka mujal ning Soome pihlakal on vaid kaks teadaolevat leiukohta. Aasta orhideed valib Eesti Looduskaitseklubi. Esimeseks valituks oli 2010. aastal punane tolmpea. 2022. aasta orhidee on Balti sõrmkäpp. Kõik hetkel Eestis leitud 39 liiki ja alamliiki orhideesid on kaitse all. Balti sõrmkäpp on laia levikuga. Kasvab niisketel ja soistel niitudel, soostunud heinamaadel, veekogude kallastel. Tema lehed on pruunikate täppidega, violett ja tõisikud avanevad juunis-juulis. Õisi tolmeldavad mesilased, kimalased ja kärbsed. Balti sõrmkäpp kasvab üle Eesti. Rohkem leiukohti on saartel, Lääne-Eesti rannikualadel ja Kagu-Eestis. Balti sõrmkäppa ohustab sobivate kasvukohtade võsastumine. Eesti taimestikus on esindatud kokku 11 sõrmkäppa liiki ja alamliiki, millega ta on meie kõige arvukam orhideeperekond. Sõrmkäppade liigid annavad omavahel hübriide, muutes nende määramise parajaks väljakutseks. Aasta seent valib Eesti Loodusuurijate Seltsi Eesti Mükoloogia Ühing. Esimeseks valituks oli 2017. aastal kukeseen. 2022. aasta seen on kõrreliste tõlvtõvik. Kõrreliste tõlvtõvik on mikroseen, kes esineb kõrrelistel taimedel. Ta elab sümbiondina taimede sees ning on enamasti nähtamatu. Paljunemisel teatud oludes tekitab teatud kõrreliste liikide ülemistele lehetuppedele valge kollase helepruuni koorik ja katte, mida nimetatakse haiguseks, tõltõveks. Aasta sammalt valivad Eesti samblasõbrad. Esimeseks valituks oli 2017. aastal harilik karusammal. 2022. aasta sammal on kaitsealune sulgjas õhik. Sulgjas õhik kasvab vanades lehtpuu ja segametsades,
Iseloomulikud pisut ülespoole kaarduvad helerohelised võsud moodustavad puutüvedel kauneid padjandeid. Ta on vääriselupaikade ja vanade metsade tunnusliik, keda ohustab metsaraie. Aasta mulda valivad Eesti Mullateaduse Selts ja Eesti Maaülikool. Esimeseks aasta mullaks oli 2014. aastal leostunud muld. Aasta 2022 muld on tehismuld. Tehismuld on masinatega muudetud maa, kus mulla ülemine looduslik osa on hävitatud ja segatud looduses mitte esinevate materjalidega, näiteks ehitusjäätmetega. Tehismuldi leidub karjäärialadel, teid ja ehitisi ümbritsevatel haljasaladel. Praegu on tehismuldi Eestis umbes 70 000 hektaril ja neid tekib pidevalt juurde. Muld on väärtuslik loodusvara. Mulla katmine hoonete ja teedega hävitab Euroopas iga päev kuni 3 kuubkilomeetrit mulda. Esile tõstetud liike tasub jälgida kogu aasta, lugeda, mida teadlased kirjutavad, võimalusel teha vaatlusi ja sisestada leiuandmeid loodusvaatluste andmebaasidesse. Hoia, mida armastad!